Dementia-bu kaugumsi. Dementia haibase ningsingbagi sakti hantarakpa, lisat sajat honglakpa amasung wakal chumna khanba ngambagi sakti hantarakpa laina amagi mamingni. Laina asina naraba mioi amada kauganba asida natana wakal khantaba ngamlaktaba mi amadi mafamna singwa masak khanglaktaba ngangnariba lol fawba kausilakpa sillangba hairaktaba amadi mioi adugi mahusagi mawng matau lisat sajat pumnamakta ahongba ma uba phangi. Dementia narakpagi maram yamna lay miyamna toyna tanariba Alzheimer na sada yankhaidagina humfu fawba dementia gi maram oihalli atay maram khara hairagadi ahanbada vascular haibadi BP amasung stroke, anisubada Parkinson's disease, ahumsubada Lewy body, marisubada Down syndrome asinasingbani. Dementia da toyna thengnaba khudam changdam khara ahanbada yamna kauganba anabaduna khar kuiraklabadi pung kun marigi manungda thokhiba thaudoksing kudakta natraga ngaihakki mamangda hairamba tauramba thabaksing ningsingba thoktaba yawi. Masigi ona tainabada mamangaida thokhiba thaudoksing chatluraba lamsingbadi pak hekta kaudi. Anisubada sem saba sillangbagi haisingba walakpa wahi wata kaurakpa wakhal samam narakpa. Ahumsubada tattana thengnaba miyoi amadi mafam ningsingba thoktaba. Marisubada masagi mawong honglakpa sauganba singnaganba asina singba asumna hainai second ahum khudingi miyoi ama laina asina sokalli. Lisingani yangkai fawbada di dementia na naba migi masing crore tara mangaga lak anigi mathakta oiragani haibadi prithvigi oina khwaidagi akiba anaba ma oirakpa yai. Isagi sahi yam silakpa amadi genetic haiba maramsing ase ngakthokpa yadragasu aikoi khudimangna laina asidagi ngakthoknanabu upai kharadi khangminasi. Ahanbada hakchang phahanba BP, sugar, cholesterol amadi hakchanggi lumba sang amada thamba. Anisubada sang naina hakchang sajel tawduna thabak engkhang tawduna hakchangbu khing launa thamba. Nongmagi oina minute 30 mukti hakchang sajel tawbiba. Ahumsubada hakchangga loinana wakhalbu su khing launa laihanbiba. Sahi yame thabaktagi pothare haiduna famjinduna leithokpidaba puning wakhal amadi hakchang sajel tawbiba anauba kala kaya tamsinbiba sana khonaba yawbiyo amadi mirak tinnanaba honabiyu. Marisubada churup yu amadi atai mayai kaba nisa sinabiganu. Mangasubada kokta soktananaba gari thawbada helmet seat belt sinabiyu. Yengsinbiba amadi senabiba naknaba imung manunggi natraga nungsijaba miyoi ama laina asina nare khangabadi makoibu yamna haisingna thawjalga loinana akhang kanna senabiba amadi mateng pangbiba sangi. Makoiga loinaba se angang masa ama loinaba gumbani. Nariba miyoi adugi mafamdadi yamna khoidau sauganingai amasung thawai waningai oi. Khanthaduna yengbiyu nungtigi uduna talaiba sakpham ningsingba ngamdaba tawge khalamba araiba thabak phawba ningtamna tawba ngamaktaba isagi yumgi lambi phawba ningsingba thoktaba kayagi matik waramgadaba. Ngakthoknanaba upai kharadi ahanbada saugatpiganu thawai suwabiganu. Empathy haibadi anaba miyoi aduna thengnariba pungling wakhalda phauramgadaba kayado karigumba haina anabado oiramlagadi haina khajikthang khanthabiba. Anisubada kaugalli adubu hakchangdi kalli nongmagi matam lendabasu yade aduna yamna laiba hanjin tawba yaba thabak thauram punamak pareng oina yathokpiba. Ahumsubada matam pibiba laina asina narba miyoi singdadi thabak masa ama tawbadasu matam kuina sangi matam kaithokpiduna makoina tawningliba thabak aduda mating pangsinbiba. Marisubada daita pibiyu khwaidagi marudi miyoi sing asigi masagi thajaba manghanbiganu. Makoina ngamgadaba thabak masa pangthoknaba puning thawgatpigadabani. Mangasubada wahi ama takpada natraga haibada yamna samna laina takpiba amasung haibigadabani. Makoiga wari watai sanaringai matamda wakhal saithoktana TV, radio amadi atai ahuba makhol thoganbiganu. Taruksubada makoibu aswayangam kayadagi matik sana ngagthokpiyu. Sathokpa matamda masagi maming matha leifam mayak sengna yawba saktakse ama horikhawda hapiba darkar oi. Yumda makoina sokpangadaba polamsing mafam chana upu amagi manungda solonduna thambigadabani. Miyoi amaga atopa miyoi amaga layong manadabagum makoibu loinabagi mawongsu khenagani. Angang oingaida aikoibu makoina khut paiduna satpa tambirakhibani. Mamangaida hainaramba pauro ama lay madudi torengi isel hangatna sende. Laina asina naraba ahal oiraba miyoi sing asibu ningthijana senabiduna amadi seba tawbiduna
ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ꯫ ꯃꯥꯂꯦꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯦꯀꯦꯟ 3 ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯗꯤꯃꯦꯟꯁꯤꯌꯥꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯂꯤꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫